Nyob zoo, ntawm no kuv coj peb mus noog tus muam no hais ib yam kwv txhiaj rau tus tij laug. Vim yog txoj kev hlub thiab hlub neeg raug tsim txom, thaum kuv pom lawv muab koj ntaus li no, ua rau kuv tau tsis tau kuv lub kua muag. Txawm koj yuav nyob rau sab ntuj twg los koj yog peb ib tug Hmoob thiab, ua rau kuv hlub koj heev li os tus me nuav. Hnub no kuv yuav los muab ib txoj paj huam hais txhawb koj lub zog, thiab ua ntej no thov zam txim ntau ntau, tau muab nej qhov clip video no coj los tso rau hauv no lawm, vam hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Ntuj, kuv leej me nus Hmoob, xav txog hnub lawv muab koj ntaus, cas yuav txaus tu siab ua luaj. Kuv nim quaj nrog koj txij twg, ib tug phooj ywg ntshe koj tsis muaj. Pom koj quaj tsa tes los thov, pe rau tod thiab pe rau nrad, luag xov pas ntau cuag ntau tsiaj. Cov tsis txiaj yog cov muaj mob, koj mus nrog luag haus yeeb haus tshuaj, es koj tuaj muab lawv li zaub, tos peb paub koj tawm hauv fej, tag lub zej lub zos tuaj xyuas los luag tsuas txhob tias kom ntau tiag. Koj pe kiag lawv tsis quav ntsej, tsuas pom tej hais kom ntau xwb. Me nus npwb, cas sim neej no ris siab hlo ua neeg zoo mog, yav tag yog ua txoj kev kawm rau sawv daws paub meej kom tshaj. Tiam yog thab tau yeeb tau tshuaj, ces tsis muaj tus yuav hlub li. Txij hnub i pom koj tag ntawd, thiaj hnov lawv los tshaj xov xwm, pom tso tshwm muaj tus siab dawb, xa nyiaj txhawb rub koj sab tes, yam txoj kev ces koj dim plho. Ces hnub no koj yug dua tshiab thiab hloov siab los ua neeg zoo. Koj muaj hmoo, vim ntiaj teb no tseem muaj cov hlub koj nawb mog. Kuv tsuas nrog koj zoo siab ntau, koj ua tau li sawv daws xav, txawm yav tag koj ua tsis yog, kav liam mog, mam pib dua tshiab, rau rau siab npaj koj lub neej. Cov xyeej xyeej muab koj tsuj tsuj thiab tsis khoob ntswg, ua yam twg los ua zoo saib, ua kom laib li cov pab koj txoj kev cia siab. Lawv tej nyiaj cawm koj dim mog, kuv kuj yog koj muam Hmoob Lauj nyob sab laug hlub koj heev mog. Hnub koj ntog lawv muab koj tsuj zoo li kuj mob mob kuv siab, thiaj li piav ua lus paj huam tias koj muam nrog koj zoo siab. Vim hais tias muaj tus ntxub los tseem muaj tus hlub hlub, los txog hnub koj sawv rov los. Txij no lawm tod, thov kom koj tsuas nyob zoo mog. Peb yeej nrog koj zoo siab heev li os me nus. Video no ces thov nej pab share, pab like kuv lub kênh, pab tsa tus ntiv tes rau ua tsaug ntau nej sawv daws. Nyob zoo.